Adnabod darnau arian un ceiniog hyd at 2 bint. Wrth geisio adnabod darnau arian, gall edrych ar y nodweddion yma ein helpu. Maint, siâp a lliw. Edrychwch ar y darnau arian isod. Fedrwch chi ei henwi ar fy ôl i. Un ceiniog. Dwy geiniog. Pum ceiniog. Deg ceiniog. Dau ddeg ceiniog. Pum deg ceiniog. Pint. Dwy bint. Dyfalwch pa ddarn arian sy'n cuddio. Da iawn chi. Pump ceiniog. Pa ddarn arian sy'n cuddio? Un ceiniog. Da iawn. Pa ddarn arian sy'n cuddio rŵan? Da iawn chi. 20 ceiniog. Cofiwch edrych yn ofalus. Pa ddarn arian sy'n cuddio? Pint. Da iawn. Pa ddarn arian sy'n cuddio? Da iawn. Dwy geiniog. Am y tro olaf, pa ddarn arian sy'n cuddio? Ie. Dwy bint. Da iawn chi. Ail ymweld. Un ceiniog. Dwy geiniog. Pum ceiniog. Deg ceiniog. Dau ddeg ceiniog. Pum deg ceiniog. Pint. Dwy bint. Defnyddiwch bob cyfle posib yn ystod eich bywyd bob dydd i ymarfer adnabod darnau arian.